Ladit ma kilwongo ni Dokta Olanya Gilbert ma tye MP me Kilak South i Amuru District okatti ki kokone nyo ki lwongone me yubo ajog pi lim me yubo bas pa Acholi Province ma obino balle i kit me awano me gudo. En kono tye ki woto ciling alip miya abico dong me cako wi ajog enini. Apwoyo matek tutwa. Onge atir ni bac ma megwa pa Acholi Province onongo accident ma i cawa ni eni bac tye grounded wa i police ma tye i dima kuca. Dong accident ni eni pe otime ni pi miti pa ngate mo oko ento obedo kit ma oyubbe kwede. Oweko watye ka dongo duru, watye ka lego kaka Acholi ni wan waromo wunu jogo cente me neno ni bac ma megwa odwogo i wanga yo. Dong atye ka lego luwer madongo ma tye i Acholi, aloko gumera Bosmic Otim, ki luwer mukene madongo ma tye i Acholi ma giworogi. Pi meno, wan watye ka yubo plan me neno ni wayubo concert acel madit ma cenene ducu wabirayone i dwe me apararyo-ni eni wek ocit me yubo bac pa Acholi Province. Dong walego lutela ducu ma tye i Acholi, wan ma giyerowa ayera, jo ma gicimogi acima, jo ma gitye ki miti me pa cwiny pa Acholi i komgi ni waraye wunu cene manonok wek bac ma megwa odug i wang yo. Dong mi ka wang lwak me Kilak South, an macalo MP ma a ki i Amuru, an abiketo cente alip 500 wek omedi bac ma megwa odug i wang yo. Acholi waco ni kulu pong ki jami. Alego ministers madongo ma tye i Acholi tuko Fufa Drum giwaca ni obicake o malyet i dwe me acel. Alego ministers ma megwa ni kero mo keken me tye kwede wamiyo wek bac pa Acholi province odug cen i wang yo. An apwoyowu, Rwot Lacwec me polo ogwokwu. Watoro wunu kaka acel kit ma mojwa waco kwede ni ribbe aye teko. Pe waweko lok me politics opok kinwa i kare-ni eni. Jami ma kwako kaka waneno ni watore kaka acel wek kaka Acholi obed kaka ma awora. Rwot Lacwec ogwokwu. Apwoyo. Ladit Olanya Gilbert kono obedo dano ma pe ywe ki tic medde ameda, buko abuka cito acita anyim. Cokcok-ki kono en omiyo omiyo kare matitidi tutwal pi Ministry of Works me neno ni giyabo wi nam Karumba ma en nongo tye ka kok ni wi bridge eni omuki ma ladit Jah Fire bene obino okati ki update iye oweko opinion polls madwong nyuto ni dok i parliament nen calo pe obedo tek tutwal bot Olanya Gilbert pien ni en neno ka ma bur tye iye ci mwomme oyoto ka neno ni ecobo. En kono gubedo atir i Kitgum Municipality ka cwako kor Aber Lilian, gin ma kilwongo ni Acholi Political Trinity. Ma en olanya Gilbert nongo tye Lubanga Wod, odong ato nongo tye Lubanga Won ki dong Bosmic nongo tye Tipo Maleng. Jon gucito ka mino cwak bot Aber Lilian i ribbe pa Aber gin ki Bosmic. Ma iye Bosmic ocelo kin pii pii ki dong ocelo lamwaka bene matek. Jon odonyo i style rap nongo program dong ocito tutut guo otyeno. Man ki mukene, mukene dong tye i channel, mukene tye ka drop immediately i channel enini. Bed ma nongo itye subscribed. Apwoyo.